Вахит Хызыров һөнәрен алмаштырама. Ошо көндәрдә Башкортостандың халык артисты Вахит Хызыров үзенең юбилеен билдәләнә. Йырсы Гомер байрамына басмага сираттагы китабын әзерләп каршы алды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортостандың халык артисты Вахит Хызыров. Вахит Халибаевич, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, һеҙҙе Башкортостандың халык артисы һәм сәхнә һандуғасы, Башкорт сәхнә һандуғасы тип кенә түгел, яҙыусы тип тә таныштырырға кәрәк хәҙер. Һеҙ бына икенсе китабығыҙҙы баҫмаға әҙерләйһегеҙ. Ҡасан был ижад төрөнә тотондоғоҙ? Мин күптән тотонғайным, ул яҙа башлаған инем. Әммә бына яҙып киттем, 16-15 йылдарҙа яҙа башланым. Ул мәлдә Ағиҙел журналында башҡорт телендә әҫәрҙәрем сыҡҡайны, хикәйәләрем. Бына 15-нче йылға Ағиҙелдең 10-нчы һаны ята беҙҙә өҫтәлдә. Унда һеҙҙең хикәйәләрегеҙ баҫылған, тимәк? Эйе, бында хикәйәләр баҫылды. Шунан һуң уға әйткем килә, Әхмәр Утабайға ул ярҙам итте, кәңәше менән нисек яҙырға, нисек эшләргә тип, шуны баҫып сығарырға ул ни бит инде, беләһе лә була бит инде. Нескәлектәре бар Нескәлектәр үҙенең, эйе. Мына Наил Ғайытбаев ағай ул өйрәтте. Һәм шунан рус телендә беренсе китапты сығарҙым. Минең беренсе китап ул ауылда шулай, в деревне так дип атала. Шул тиҙ генә бөттө ул. Өйдә ике генә бөртөк китабым ҡалды. Шуға һәм теләүселәр, алыусылар ҙур теләктәр белдергәс, мин күберәк итеп Мәләүез ҡалаһында тағыла баҫтырҙым ошо китапты, шул рус телендә 200 дана менән. Һәм быныһы ла бөтөп бара. Шуға былай алыусылар булғас, мин ҡыуанам инде. Икенсе китабым да әҙер, тулыһынса әҙер, иллюстрациялары ла әҙер. Унда 55 хикәйә сыҡты, әҙерләнем инде. Әйткәндә, бына һеҙҙең ижадығыҙға баһа биреп, Рәсәй Яҙыусылар союзы рәйестәше Константин Скворцов һәр бер һүҙ оҫтаһы яҙыусы була алмай тигән. Һәм бына һеҙ ысынлап та һүҙ оҫтаһы тип беләбеҙ һеҙҙе, тамашасыларығыҙ. Тимәк, хәҙер ҡәләм оҫтаһы лаһығыҙ яҙғас. Аҡ ҡағыҙҙан ҡурҡыу, илһам килмәү кеүек, шундай көсөргәнештәр булдымы ижадта һеҙҙең? Ул яҙа башлауға ғына, ҡәләмде тотоуға ғына көс. Һуңынан ул тиҙ китә. Мин хәҙерге заман кешеһе түгел ул. Элекке һымаҡ компьютерҙа яҙа белмәйем. Миңә ҡағыҙ кәрәк. Миңә ҡәләм, ручка кәрәк. Мин уның менән тотоп, ошолай яҙырға тейешмен. Һәр бер һүҙҙе ҡулым менән ошолай тотоп ҡарарға тейешмен. Икенсе китабығыҙҙы һеҙ белеүебеҙсә сирләгән ваҡытта яҙғанһығыҙ. Уныһы шулай. Мин ауыр сирләнем. Ул коронавирус, пневмония, ул мине лә урап үтмәне. Һәм шуға күрә иң беренсе рәхмәтемде әйткем килә. Шулай форсатты файдаланып, 18-нче больницаның етәкселәренә, Ержановҡа һәм командаһына, ундағы врачтар, ундағы сестралар иҫ киткес. Шунан улар мине 2 тапҡыр алып сыҡтылар теге яҡтан. Ул яҡта насар, анда һәйбәт тип әйтәләр, матур тип, анда матур ваҡытта күрмәнем. Ошо донъяла рәхәт. Шуға күрә уларға, врачтарға, сестраларға, санитарҙарға бөтөһөнә лә рәхмәт әйткем килә. Хәҙер бит шундай заман, Гөлсимә, ул иң ялҡауы ғына врачты әрләмәй. Бына улар шулай, улар былай тип, һеҙ ятһағыҙ, күрерһегеҙ. Шунан һуң шуға врачтарҙың түҙемлегенә баш эйеп әйткем килә. Ғаиләңдән көс күп кәрәк. Улар һине күтәреп тормаһа, кәкрәйеп китеүселәр ҙә булды. Миңә уҡытыусымлыҡ ярҙам итте, Миләүшә Ғәлиевна. Ул миңә кәйефте күтәреп, 2 шиғыр яҙған да миңә телефондан уҡыны. Ундағы фекер шулай, төрлө ауыр хәлдә лә һин плюс сығарырға тейешең, үҙеңә файда алырға тейешең тип, ҡатайҙар һымаҡ шулай тип әйтте инде миңә. Шуға миңә еңелерәк булды. Ул әйткәс, йүгереп сығып киттем инде. Демәк, яҡындарығыҙҙың һәм дуҫтарығыҙҙың ярҙамын тойҙоғоҙ был мәлдә. Әлбиттә, уларҙың. Һауығыу өсөн иң мөһиме шулмы? Тағы нимә мөһим һауығыу өсөн? Икенсенән, врачтарҙың, сестраларҙың әйткәнен түгел,
башкар, кайсы инкар итәбез. Шуңа күрә уларның табибларның һүзләрен тыңларга кирәк. Коронавирус ул шундай сир бит инде, ул иң тәэсиратта кешенең үпкәһен һәм тын юлдарын зарарлай. Был йырсы өсөн иң мөһим инструментларның береһе. Коронавирус менән сирләгән йырсы йырлаймы аҙаҡтан? Беләмме, мин яттым, әҙерәк йүнәлә башлагас, мин теге иптәш малайым сығып китә торгайны. Мин йырлай башлайым залда. Тыңламай, үпкә тыңламай. Связкалар тыңлай ул, ә үпкәң етмәй, саҡ ҡына тыны етмәй ҙә. Шуның ҡайтҡас уҡ мин техниканы белгәс, миңә тиҙ генә сығалдым. Ғөмүмән, бөгөн табиптар күп кенә ошондай техникаларҙы кәңәш итә, ә был техникалар тап йырсыларҙың тауыш әҙерләү техникаһы, күнекмәләре шулай бит. Ул эсен, диафрагма, башҡа бер мәлә түгел. Һәм был күнекмәләрҙе бөгөн һәр кемгә эшләү файҙалы дип әйтергә мөмкин. Урай тартыу һәйбәт. Бына тын алыу рәхәт. Һәм беҙ һеҙҙе яҙыусы тип таныштырҙыҡ та, әммә һеҙҙең ижадығыҙҙың төп йүнәлештәре ул бит йыр һәм педагог һеҙ үҙегеҙ, шулай уҡ. Шулай. Бына һеҙҙең уҡыусыларығыҙ араһында Рөстәм Шаһбалов, Искәндәр Ғәзизов һәм бик популяр егеттәр, премьер төркөмө. Нисек уҡыусыларығыҙҙың ижадынан ҡәнәғәтһегеҙме бөгөн? Бик тә ҡәнәғәтмен. Ҡәнәғәт түгел димәү менән уларҙың әле мөмкинселектәре юҡ. Минең дә юҡ, йырлап сығырҙыҡ. Сәхнә һағындыралыр. Уй, һағындырҙы әлбиттә. Кешеләрҙе күрге килә, йөҙҙәрен ҡарап йырлағы килә. Шуға онлайн була бит инде. Мин уны бик әйтә алмайым. Замана шулай булғас, онлайн формала йырларға тура киләлер инде. Егеттәрҙе мин яратам. Улар мин ятҡан, больницала ятҡан саҡта ла шалтыратып, хәлде белешеп торҙолар, килеп торҙолар. Тауын көнгә лә барыһы ла, бөтәһе лә беҙҙең яҡтан да, башҡа тарафтан да шалтыраталар, ҡотланылар, килделәр. Тағы ла өмөтлө йәш уҡыусыларығыҙ бармы? Бөгөн бәлки һеҙ онлайн эшләйһегеҙҙер, шулай ҙа өмөтләнергә, бына был Башҡортостан сәнғәтенең киләсәге тип әйтә алаһығыҙмы? Бар, исемләп әйтергә бәлки иртәрәктер, шулай ҙа? Әммә ике егет бар. Бик шәп йырсы, буласаҡ йырсылар тием. Уларҙың иң рәхәте, иң һәйбәте нимәлә? Тырышлыҡтары. Әйткәнеңде шунда уҡ эшләйҙәр. Шуға уларҙан өмөт бар. Беҙ бына Башҡорт сәнғәте мәктәбендә һабаҡ алған күп кенә Рәсәй кимәлендә, Төбәк-ара кимәлдә танылған йондоҙҙарҙы беләбеҙ һәм уларҙың күбеһе Өфө вокал мәктәбендә белем алған, һабаҡ алған, шулай бит. Бына ошондай йондоҙҙар тәрбиәләүсере нимәлә беҙҙең мәктәптең? Оҙаҡ һөйләүе, шуға мин ҡыҫҡа ғына әйтеп әйтәм. Ул мәктәптең сере, ул беҙҙең бөйөк Мортазина мәктәбе. Ә ул мәктәп ҡайҙан килгән? Әгәр ҙә төпкә төшһәң, ул бит инде Свердловск, Ҡазан, тағы ла төпкә төшһәң, ул тамыры менән бөйөк рус мәктәбе. Ул ҡайҙан килгән? Ул киткән Италия мәктәбенә. Ул ҡайҙан киткән? Ул тағы ла кирелеп ҡайта рус мәктәбенең духовный йырҙары. Шуға күрә ул бөтәһе лә бер-береһе менән ныҡ бәйле. Уҡмашҡан? Ныҡ әйе. Шуның өсөн бөтәбеҙ ҙә бер уҡытыусының балалары. Һуңғы ваҡытта шундай тенденция күҙәтәбеҙ. Йәштәребеҙ белемле, аҡыллы, һәләтле йәштәребеҙ ситкә китә, йәшерен батырын түгел. Был сәнәғәт, ғалимлыҡ, фән өлкәһенә генә ҡағылмай, шул уҡ эстрадаға ла ҡағыла. Нисек үҙебеҙҙең һәләтле йәштәребеҙҙе республикала ҡалдырырға? Ҡасан беҙ донор булыуҙан туҡтарбыҙ? Ул китеп эшләү, ул ике яҡлы. Эшләһендәр, ул йөрөһөндәр. Нисен тигәндә, бер яҡтан беҙҙең, мәҫәлән, беҙҙең академик мәктәптең данын күтәреүселәр хәлле генә, уларҙа бер-ике генә исемен әйтһәң дә, Абдыразаковтар табип бит. Улар бит донъя кимәлендә. Улар бында ғына ятырға тейеш түгел. Улар донъянан беҙҙең илебеҙҙе маҡтарға тейеш, күрһәтергә тейеш. Эстрадаға килгәндә инде, уларҙың да ҡайҙа күберәк аҡса түләй, ҡайҙа еңелерәк эшләүе, кеше шунда китә. Шуға күрә бында миңә һәйбәт, но зарплатаң юҡ, но квартираң юҡ,
Мин лучше өйдә калайым, акса булмаһын, дөйм ятакта яшәйем, дип яту тоже килешмәй. Шуңа Нимә эшләргә кирәк улайһа? Бuna беләңме, мин Казанда булдым, булып торам, еш булып торам, елына нисәлер, улар әйтәләр, без хөкүмәтне көтеп утырмайбыз, ярдәмен. Мин культурнан көтмәйбез бернәмә дә. Без грантка яшәйбез, дияләр. Улар 3 миллион алмайбыз, улардан 100 миллион грант. Уның өчен улар оркестрга алып үткәндәр инструменттар. Улар сителдән сыкмайдар, улар шундай йөреп эш хакын шунда эшләйләр. Һәм уларның костюмнары да, баяндар да, студияларла түләнгән гранттан. Ә бездә ул грант системаһын берәү дә һирәк, берәү алса 10 миллион алды икән, бу кодыс калай күп дип тора. Юрунда ул җитәкә. Ул 100 миллион. Күбрәк алырга кирәк һәм эшләргә тиеш. Аларга һәйбәт специалист, һәйбәт менеджер, карап акыллы итеп укырып төдүһен, бирһенме, министр сабар бирһен, улар йөргәндәр үскә, улар йөргәндәр Мәскәүгә алгандар. Алар бер касында буйтымай бирәләр. Только һин эшләгәнә. Димәк, үзебезгә лә өйрәнергә кирәк. Әлбәттә. Заманга яраклаша белергә кирәк. Шулай, ялкауланып тик утырырга, әрләп утырырга тиеш түгел кеше. Рәхмәт йылы һәм матур әңгәмәгез өчен, кызыклы фикерләрегез өчен. Галибаевич, һездә беренчедән юбилейгыз белән ихлас котлайбыз. Һезгә иҗади уңышлар теләйбез һәм артабанда концертларыгызны һәм яңа китапларыгызны көтеп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә Башкортстанның халык артисты Вахит Хызыров белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.